Samedi, le 13 février, Sept Cascades Restaurant and Lodge, Henrietta. Zénération 2.0. Zénération 2.0. Yeah man, big up Michael, Regina, Big Frankie, mo donn zot randevou le 13 février. Le 13 février, lor Sept Cascades Restaurant and Lodges pou Zénération 2.0 pou Live and Direct Entertainment. Alor, mo espere mo trouv zot laba an gran nonb. Big fan, nou trouv ena plin, plin, boukou artis, fami, boukou, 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 met nou dan la vibe. Alor, mo espere mo trouv zot laba an gran nonb. Mo redir, le 13 février, Sept Cascades Restaurant and Lodges. Alor, nou zwenn laba, Zénération 2.0. Yeah man, se sa, eh. Mo donn zot tou randevou le 13 février, Sept Cascades, pou nouvo Zénération an aksion. Alor, vinn an gran nonb, an showcase, to pou gagn momem, Yohan, Tialix, savedir Lion Squad. Mo espere nou zwenn laba, nouvo Zénération an aksion. Sept Cascades, vinn an gran nonb, nou zwenn laba, parski nou, nou ni sa. Me original Yohan. Sinon, mo pe donn zot tou randevou samdi le 13 février a Sept Cascades pou enn big konser ki pou deroule laba. Zénération 2.0 an aksion. Kouma zot pe tande, nou pou an aksion sa zour la laba. Ena nou mem lekip Lion Squad, kouma zot kone. Epi ena plizier lot artis ki pou met lafaya laba. San oubliye nou bann DJ ki pou akonpagn nou. Donk, vinn fer enn letour. An gran nonb, amenn zot fami. Pa fasil laba, kav lekor, pena mons. Yes, se sa fami, nou zot randevou le 13 dan Sept Cascades pou lasware Zénération 2.0. Kom artis, zot pou gagn Marco Rebe, MC, avek ena plizier, plizier artis. Alor nou kontan zot prezans, vinn an gran nonb, la pou zis. E sa, nou pe revini ankor pou donn zot randevou samdi le 13 février, Sept Cascades pou lasware Zénération 2.0. Vinn fini zafer la dan Sept Cascades ansam ar nou. Pou ena momem, Madi Madi, Jason Le Boucher e tou bann Zénération 2.0 pou laba. Vinn fini zafer la an gran nonb dan Sept Cascades, Zénération 2.0. Salut, salut la famille, c'est moi, Jason Lezis, sa koko. Ay la, mo pe donn zot enn bon ti nouvel. Samdi le 13 février, mo pe donn zot randevou dan Sept Cascades Restaurant Lodge. Zot kone zot. Ki pou ena laba? Zafer la apel Zénération 2.0 an aksion. Pou ena mwa ek plizier lot artis an showcase. Mo atann zot nonbre, nonbrez. Vinn boner, nou met enn gro lanbians, lega. Zot kone zot. Ayo mama, ayo papa, ayo rayo. Ayo la, mwa mo napa kontan, zoli bote apre kas leker. Fam manipilatris, fam ki pou fer mwa gagn lamerdman. Mo atann zot laba, Sept Cascades Restaurant Lodge, zot kone zot. Revinn zwenn mwa nonbre, nonbrez, nou met enn gro lanbians sega, retenir bien dat, le 13 février. Ay lafami, vinn zwenn mwa. Island Stage and Live and Direct Entertainment vous présente la plus grande soirée de ce début d'année. Zénération 2.0 en action. Le samedi 13 février au Sept Cascades Restaurant and Lodge avec Madi Madi, Jason Le Boucher, Jason Le Juste, Marco Rebet, Big Frankie, Lion Squad, Soldat Kens, ainsi que vos DJ pour enflammer votre soirée. Place limitée. Info résa au 57 73 63 31. Zénération 2.0 en action le samedi 13 février, Sept Cascades Restaurant and Lodge, en partenariat avec Radio One.